So, hello guys, welcome back to my channel. Aji to moi video etu kile banaise koile to etu Jio Fiber na broadband connection kura laga advantage olop koi dibole mon, apnan ke koi dibole mon ase. Moi recently Jio Fiber broadband connect kurise. Kele phone laga net pack to moikhan hodai hali thake na, mane 1 GB, 2 GB to eni khatam hoi jai. Aro especially Airtel hoile bi, Jio hoile bi, moikhan net pack 50 GB, 30 GB etu khan moikhan hodai kini thakise hoile bi, per day plan laga 1 GB, 2 GB to hodai khatam hi hoi thake. Etu karne etu labh to moi study bi bishi kurise, research bi kurise, etu to labh nai koa na. Moi Jio Fiber broadband kuntu hoile bi kuntu jaldi ahibo koina bhabna kuri thaka time te Jio Fiber to moikhan laga jaga phale, moi thaka colony te, hoile moi thaka laga ward phale ahi jaise. Etu karne Jio broadband to moi connect kuri loise. To tai laga advantage ki ase koile, moi 30 Mbps laga, per month 400 rupees laga thaki na etu connect kurise. To itya tak to takhan koa to connection charges 800 aro taila modem aro ki khan to free ase, hoile bi advance 6 months laga 400 into 6, 2800 plus GST etu milai na payment kuribo lage koina koa karne etu payment kurise aro connection kurise. To itya tak to bhal ase aro ki jane after some years, after some years nohole time olop pasot te to Jio Fiber hi sob manu laga, nohole to broadband to hi sob manu laga ghor te punji jabole nisna etu sai ase, mane dream na, mane expect kuri ase. To itya tak to iman manu nai, consumer nai, hoile bi broadband to last last poila poila some 2 to 3 decades ago te telephone thaka nisna, telephone line thaka nisna, ene olop same category type te ahi ase. To olop etu nisna hi ase. Etu karne broadband laga advantages to bishi ase, kile mane unlimited ase. To moikhan phone laga hotspot use kura to moikhan battery bi consume bishi kuri ase, hoile bi sob manu ke connect kurise koile to ekbar te khatam hoi jai na. Hoile bi broadband to enaka nohoi. Jodi light jaise koile bi apni ke inverter nohole to generator ase koile to etu hotspot khulise koile to anytime etu hotspot wifi to hodai thake aro unlimited ase. Kiman GB use kuribo, etu limit eku nai. Hoile bi unlimited thaka karne moikhan eku feeling nai. Age age te poila poila to etu phone laga data laga net, phone laga net use kuri thaka time te khatam kuri hoi jabo, kitia khatam hobole ase najane na, hoi jai. To net pack to hodai dhalibole olai jai na. Eneka to nai, itya to unlimited hua karne pura device kiman ase, laptop te bi connect kuribo pare, TV te bi connect kuribo pare, aro cell phone kiman ase, etu khan sob ke bi connect kuribo pare. Nohole to compatible chis ki ki ase na, printer like etu khan ke bi connect kuribo pare. Ena laga ekta ase, etu karne advantage to bishi ase. To kunuba mon te thaka khan broadband connect kuribo koile to Jio Fiber ase, etia Symbios koina ekta ahi kena ase. To mon te to NST aro Dil Medical Colony etu tak ke ahi kena ase. Aro Symbios khan bi ajikali connect kuri kurina berai ase. To kuntu wala connect kuribo, apni la locality te kuntu ase etu connect kuri lobi. To broadband laga faida uthabi aro advantage to bishi ase. Etu karne uninterrupted service na, buffering nathakina sabole mon jaise koile to broadband connect kuri lobi. Etu la advantages to bishi ase koina etu video short te banai di ase. Thanks for watching. Please do like, share and subscribe to my channel. Okay, thank you.